I'r gŵr sy'n honni bod fe'n ymddiddori mewn coginio fel un o'r boes smart teledu sy'n gwneud ffortiwn o ddarganfod enw ffrenig ar rhywbeth sy'n ymddangos fel platur cyffredin o gig a grefi, wel mae ngŵr gwadd heddi yn mynd i godi eich colonnau rwy'n siŵr. Mae'n dipyn o arbenigwr ar ble i fynd i fita, ond yn ôl pob hanes, does ganddo ddim cliw sut i fynd ati i goginio pryd o fwyd ei hun. Wel, Carwyn James, pryd goginio chi bryd o fwyd ddiwetha? Wel, a bod yn berffaith onest, yr wythnos diwetha, pryd aruthrol o gymleth, berwi wy. Ac a dweud y gwir, bydd y bron yr allan yn iawn, a nes i dorri'r top, byddai bob amser yn defnyddio llwyd o'r top bant. Ond sydd oedd y mae dim ond hylif oedd gen i, liquid yw nhw gyda llawn Martyn. Ac felly, fes i roi'r ddau bisin nôl, clymu'n yn ôl wrth ei gilydd fel llawfeddig mynd ati, rhoi nôl yn y sosban, ac yna aros am ryw 5 munud, ac oedd gen i wy perffaith. Chi'n sôn dan fel tys fe dipyn o performance? Wel, i mi, beth bynnag, o'n i'n credu bod i wedi gwneud rhywbeth arbennig. Wel, bydd am bethau mwy cymlaeth nawr, ewn i mlaen at o ferwi wy i daclorange. Fydde chi'n medru mynd ati i goginio rhywbeth fel ni? Wy'n gwybod beth yw ystyr y gair, eb sôn am mynd ati. Wyadau na orennau, saws oren. O, saws oren, ie. Na, wy'n hoff iawn ohono, mae'n rhaid i gyfadau, ond dwi'n mynd siŵr iawn be fydd y dechrau. Gyda i, chi'n torri'r lan gynta, siŵr o fod yn goeseg, yn cyn y blaen, y sgwydde. O, sôn am y hwyad o'ch chi'n ar? Ie. Ddim yr oren? Na. Ond yn gyffredinol, oeddi chi wedi coginio unrhyw beth sydd tyma fach mwy cymleth na wy wedi berwi? Ydw, sy'n pob un yn credu hyn, ynddo fe, ond dwi'n arbenigwr ar gawl. Yn y cyfnod pan o'n i allan yn yr Eidal, ac yn byw ar fy mhen fy hun, ro'n i yn trafod y wyau yn dda, yn berwi wyau, hyd yn oed y ffrio yn felly wy, bod yn berffaith onest. Ac yna, do'n i chwilio am y pacedi yma, oedd yn barod, ac o'n i bob amser yn cael zwpa di verdura. Beth yw hwnnw de? Swp neu cawl llysiau. Ond wrth gwrs oedd e wedi cael ei baratoi yn barod, ac felly'r unig beth oedd rhaid i mi wneud oedd rhoi fe mewn yn y sosban, rhoi gymaint o ddŵr oedd angen, chydig bach falle o hufen, ac oedd gen i bryd o fwyd campus. Felly, os oedd e'n barod mewn pacyn, chi'n dipyn o gamster arni? Na, allwn ni'n ati hefyd wneud cawl Cymreig, oherwydd wy'n cofio'n arbennig un tro. Mae dyn yn goffo crafu tato cyn mwyn wneud cawl Cymreig. Chi'n gallu crafu tato? Dwi wedi gwneud hynny hefyd. Dwi'n gwastraffu cryn dipyn o'r tato, mae'n rhaid i gwyfaddau. Ond fi'n cofio'n arbennig o gyda'r ysgol y Gweneraeth fi'n prynhawn, ac o'n i'n mynd i chwarae gewnithin. Oedd rhyw awr rhwng cyrraedd adre a mynd allan i'r parc. A meddwl mam, well ti rhywbeth i fita, ac wrth gwrs yr hyn a ges i oedd basned o gawl. A na beth gweithio nes i eriod, beth i eriod mor dost yn ystod gêm. Ac beth oedd i arni, dwi'n mynd i bita dim gyn gêm, wel, cawl, peth mwyaf trwm, ynddo fe. Ond beth mynd i mynd ati nawr i ddaransoddi sut mae gwneud basned o gawl? Wel, age, sosban, neu os oes lot o blant gyda chi, crochan. Iawn. Right? Wedyn, mae rhaid cael chydig o gig, dan o gig, gigidon, gigon, gigmoch, gweddol rad, sy'n eisiau talu llawer iawn amdano, ac wrth gwrs, mae rhaid cael esgyl yn ogystal, yn fe. A fi'n teimlo fod esgyl, ond hanfodol bwysig o'r pryd. Newydd cael Lancashire Hot Pot, a ni sylwi bod yr esgyn o'r nhw, lawer iawn ohonyn nhw, yn rhoi rhywbeth i'r pryd bwyd. Mae'n rhoi ty bach o gorff i'r cawl yn nhw. O'n bendant. Wel, nawr te, dŵr, hanner llawn, neu os ydych chi'n optimydd, hanner llawn, os nad ydych chi hanner gwag. Hanner gwag, ie. Tipyn o halen a phupur. Ac wedyn mae'n anbwysig yn yr rhan gyntaf o'r broses i roi un daten i mewn. Dim ond un, Martyn. A pam? Oherwydd mae'n rhoi rhyw flas bach ar y cawl maes o law ag un wynwnsen. Un daten ag un wynwnsen. Wedyn, bron a berwi. Nawr, sneb sy'n ei cawl da yn berwi yn llwyr. Hynny yw, mae rhaid i chi adael i fynd am ryw 2 awr, a fydden ni'n dweud mae'r rheol air yn y fan yma yw gadael y dŵr i ganu grwndi, fel cath. Iawn. Hynny yw, dwi'n defnyddio'r term yma, o'n i'n am ddefnyddio'r term Cymro. Wel nawr te, hynny yw, mae dyn yn y trydydd ger yn neud top ar hyd yr amser wrth wneud y cawl yma. Wel nawr, rôl 2 awr, ychwanegu'r llysiau. Gyda llaw mae'r tato'n cael ei berwi ar wahân. O, ie. So mae'r tato'n mynd mewn gyda'r Mae hwnna'n bwysig. Mae hwnna'n bwysig, ar wahân.
Wedyn, i ni'n dod at y moron, a'r erfyn, a'r wynwns, unrhyw fath o lysiau, mae dyn am gael ynddo. A Mr James wedi crafu nhw gyd nawr yn barod. Bo fi'n ohonyn nhw yn lan. Yn lan, dim llyged na dim byd yn nhw'n berffeth lan. Wel, wedyn, 10 munud cyn dechrau bwyta, ychwanegu cennin wedi cael ei dorri, wrth gwrs, yn fewn yn holl bwysig. Ac yn ola, wrth gwrs, holl bwysig, persli. Wedyn, os chi am roedd ychydig bach yn wahanol, rhyw dwtch bach creadigol, rhyw dymed bach o hifen, a mae hwnna master stroke. Boes bach. Wel, chi wedi rhyfeddu fi. Mae rhaid dweud, a fi'n siŵr y gwrandawyr eisiau cael copi o hwn, mae ar gael. Mae ar gael, oeddi, mae wedi cael ei gyhoeddi. O, dwi e? Oeddi, mae wedi cael ei gyhoeddi. Gewch chi weld y llyfr maes y lawr, dwi'n wedi cyrraedd eto, mae'n wasg ar hyn o bryd. Gan y llyfr hefyd, y picau bach. Ond stori arall ohono, wrth gwrs, well ni gadael y picau bach yn y man, fi'n credu, oherwydd diwrnod y saith dim gen i mae'r pnawn yma. Wel, mae rhaid fi wedi cael yn rhyfeddu pnawn yma, chi'n sôn o'n dipyn o arbenigwr, ond gynnwch mae Deryn bach wedi dweud, stori wrtho i amdano chi, ar ôl i ffrind sy'n byw gyda chi ar hyn o bryd, fe'n ffonio chi ac yn gofyn i chi droi'r ffwrn i lawr oherwydd oedd na bisin o gig yn y ffwrn. Wel, roedd hynny yn ôl i hanes fel oedd e'n dweud y stori yn normod o her i chi, felly yn lle troi'r nobyn i lawr, dyma chi'n tynnu'r cig mas yn gyfan gwbl. Wel, diwna ddim yn swnio fel arbenigwr ar y maes cawl na maes ystod. O'n i'n credu bod ni'n well saff yn y cyswllt yna, oherwydd roedd y cig yn gostus ac yn bryn ar y pryd, ac o'n i'n teimlo well fi chwarae saff, diogel, a dy mas gas y cig i wneud. Ond doedd y ffrind ddim yn hapus iawn ynglyn â hynny, oherwydd gas am swper nos yn honno.